السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hari ini insya-Allah kita menyambung bacaan kitab Fawaidul Fawaid, dalam kitab terjemahan muka surat 460. Jadi tajuk dia keterkaitan hamba dengan Rabb-nya lah. Ta'alluqul 'abdi bi rabbih, keterkaitan hamba itu dengan Tuhannya. Kata Syekh Al-Imam Al-Qayyim rahimahullahu taala, لا يزال العبد منقطعا عن الله حتى تتصل إرادته ومحبته بوجهه الأعلى. Baik, di sini dia, kalau kita terjemahan, dia kata ada tiga, dia pergi ke point. Dia ada tiga hal pengait antara manusia dan penciptanya. Ada tiga perkara yang menyebabkan manusia ini ada keterkaitan hati dengan Tuhannya. Katanya, rahimahullah, hubungan seseorang hamba dengan Allah akan tetap terputus sampai kehendak dan cintanya memiliki keterkaitan dengan wajahnya, wajah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Tinggi. Maksud keterkaitan dia kata dalam hal ini adalah yang pertamanya mengaitkan dan menambatkan cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak ada sesuatu pun yang menghalangi dia dengannya. Mana dia laksanakan segala perkara itu kerana Allah Subhanahu wa taala semata-mata, tanpa selainnya. Kecintaan dia kepada Allah. Sebab tu kata Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, Allah kata, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum." Jadi katakanlah jika kamu semua mencintai Allah, hendaklah kamu ikut aku. Allah suruh Nabi SAW kata kepada manusia semua, ya, ikut Nabi SAW, maka akan dapat cintaan daripada Allah Ta'ala. Jadi maknanya untuk kecintaan ini, hamba tadi dia tambahkan hati dia hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak ada sesuatu pun yang menghalangi dia dengannya, dengan Tuhannya lah, dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama, itu kaitkan, tambahkan cinta dia hanya kepada Allah. Yang kedua, dia kaitkan pengetahuannya dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah Ta'ala yang maha tinggi lah. Ya? Sehingga pemahaman yang menafikan semua itu tidak dapat menghapus cahaya pengetahuannya. Yang maknanya segala yang bertentangan lah, segala yang bertentangan, ilmu yang bertentangan itu tidak akan dapat menegah dia daripada mencintai Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana gelapnya kemusyrikan tidak dapat menghapusnya cahaya cintanya kepada Allah. Hidup di kalangan manusia yang penuh dengan penyebutan terhadap Allah Subhanahu wa taala, tapi dia berada dalam cahaya petunjuk, cahaya kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini perkara yang kedua lah. Hal pengait yang menjadi hal perkara yang mengaitkan antara manusia dan penciptanya. Yang ketiganya, dia mengaitkan zikirnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi lisannya sentiasa basah dengan zikrullah, menyebut dan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi subhanallah, maha suci Allah, dia mensucikan Allah, mentakdiskan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dia memuji Allah di atas segala hal. Di atas segala keadaan dia dipuji Allah taala. Dia dapat nikmat dia puji, dapat kepayahan, kesakitan pun dia puji. Semuanya dia merafakkan pujian dia kepada Allah Subhanahu wa taala dalam hal keadaan dia macam mana pun keadaannya. Juga agar tidak ada lagi keberpalingan kepada selain Allah pada saat berzikir. Berzikir dia tenggelam dengan zikrullah, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tak rasa macam sesuatu yang membebankan.
Dia tidak rasa zikir kepada Allah Ta'ala itu sesuatu yang memayahkan dan membebankan dan menyekatkan dia daripada urusan lain. Dia tak rasa macam tu. Dia telah, orang yang macam ni dia telah sampailah darjatnya tadi. Dan untuk mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksud darjat ketergantungan hati dia kepada Allah Ta'ala. Ketika itulah zikir seorang hamba menjadi terkait dan bersambung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang dikatakan. Mana Allah Ta'ala akan memberi petunjuk kepada dia di atas segala jalan dalam jalan-jalan kehidupan tadi. Allah akan bagi panduan kepada dia. Selain itu, amal perbuatannya juga terkait dengan perintah dan larangannya. Dia mana dia nak buat apa pun dia akan fikir. Ini Tuhan suruh ke Tuhan larang? Tuhan suka ke Tuhan tak suka? Dia akan jadikan itu sebagai garis panduan dia untuk melakukan segala pekerjaan. Sehingga ia mengerjakan sesuatu ketaatan kerana merasa telah diperintahkan untuk melaksanakannya dan kerana mencintainya. Dia buat amalan tu kenapa? Kerana dia mentaati Allah. Dan kenapa? Allah Ta'ala perintahkan dia untuk melaksanakan itu dan dia lakukannya kerana dia mencintai perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia suka pada perintah Allah itu. Dan meninggalkan segala larangan kerana merasa telah dilarang melakukannya dan kerana membencinya. Bila Allah larang, maka dia tinggalkan larangan tersebut. Kenapa? Kerana Allah Ta'ala benci, bukan dia benci juga perkara tersebut. Dan dia tahu benda itu Allah Ta'ala larang, Allah tak suka, maka dia tinggalkan perkara itu. Kemudian kata Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, perbuatan manusia berkisar di antara perintah dan larangan. Jadi maknanya perbuatan kita, amalan kita, kerja buat kita, dia tak akan lari daripada perintah Allah dan dia tak lari daripada larangan Allah. Sama ada perintah itu perintah yang sunat atau perintah yang wajib. Larangan yang haram ataupun larangan yang makruh. Perbuatan manusia berkisar jadilah dalam keadaan dalam skop ni. Seperti itulah yang dimaksud keterkaitan amal perbuatan dengan perintah dan larangan Allah. Itu maksudnya. Terkaitan amalan perbuatan kita dengan perintah dan larangan Allah. Hakikatnya adalah menghilangkan motif dan tujuan duniawi. Kita melakukan segala amalan tadi, meninggalkan segala larangan bukan semata tujuan dunia kita. Tapi kerana tujuan kita untuk mentaati Allah. Kita ikut apa yang Allah Ta'ala perintahkan, kita tinggal apa yang Allah larang. Ini bukan tujuan duniawi yang mendorong seseorang untuk melaksanakan sebuah perintah dan meninggalkan sebuah larangan. Tidak. Jadi semua itu dilakukannya bukan kerana kepentingan duniawi, melainkan kerana melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Kemudian selain zikir dan amal yang terkait dengan Allah, sikap tawakal dan cintanya juga terkait dengannya. Tawakal dan cintanya juga terkait dengannya. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila sudah demikian, dia menjadi sangat yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, merasa nyaman, merasa sangat nyaman bersamanya, sama zikir kepada Allah Ta'ala, dan semakin redha dengan kebaikan pengaturannya yang berlaku bagi dirinya. Maksudnya apa sih yang Allah telah tetapkan baginya dalam keadaan ada redha. Nafsu dia suka ke, nafsu dia tak suka ke, jiwa dia terima atau jiwa dia tak terima, dia redha. Ini kerana keterkaitan, ketergantungan hati dia yang kuat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dia rasa amat yakinlah kepada Allah Ta'ala. Walaupun Allah Ta'ala uji dengan macam-macam ujian. Macam Nabi Ayub AS contohnya. Dan dia semakin redha dengan pengaturan, dengan kebaikan pengaturan Allah yang berlaku bagi dirinya. Ini akidah. Jadi kita lihat saudara-saudara kita di Palestin. Bagaimana akidah mereka tadi kan mempertahankan hak mereka. Dan Allah Ta'ala menjanjikan orang yang mempertahankan hak mereka tadi mati, Allah janjikan dia dengan mati yang syahid lah. Itulah dia. Jadi dah hari demi hari berlalu setelah sejak puluhan tahun mereka ditindas, dizalimi, dipenjara dan dibunuh dan sebagainya. Tapi tanpa pernah ada prasangka buruk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mereka yakin dengan keimanan yang ada, Allah pasti akan datangkan pertolongan.
Inilah ujian untuk Allah angkatkan derajat orang-orang beriman yang mati di kalangan mereka, begitu juga yang masih hidup. Jadi dalam situasi dan kondisi bagaimanapun tak pernah disangka buruk pada Allah Ta'ala. Kan? Dapat kebaikan pun dia Alhamdulillah, dapat keburukan pun dia Alhamdulillah. Semuanya dia terima dengan kerelaan hati lah, dengan kecintaan dia kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kefakiran dan hajat dirinya pun terkait dengannya, dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia fakir dan dia berhajat apa sebenarnya? Pada Allah Ta'ala sahaja, tidak kepada selainnya. Kan? Dia fakir. Ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah. Hai segala manusia, kamu adalah orang-orang yang fakir kepada Allah Subhanahu. Bukan dengan selainnya. Hajat kita, permintaan kita yang sungguh-sungguh bukan kepada selain Allah, tapi hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apabila kita berhajat kepada manusia, manusia datang membantu, tapi manusia tak mampu membantu, tak pun dia pun manusia juga. Dia pun akan menerima kebinasaan juga. Jadi bukan kefakiran dan hajat diri itu bukan tergantung dengan selainnya, selain Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Harapan dan kecemasan, kegembiraan dan kebahagiaan serta keceriaannya hanya terkait kepada Allah Ta'ala semata, sehingga dia tidak merasa takut kepada selain Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan tidak menaruh harapan kepada selainnya. Dia tidak benar-benar gembira dengan sesuatu selain Allah. Sekalipun sesekali waktu dirinya merasa gembira dan bahagia ketika bersama makhluknya, namun kegembiraan yang dirasakan itu tidak dianggapnya sebagai kegembiraan yang sempurna. Kebahagiaan, keceriaan, kenikmatan dan kesejukan dan ketenangan hati seutuhnya harus dirasakannya ketika bersama dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu para ubad, mereka yang ahli-ahli ibadah tadi kan, mereka sentiasa mencari-cari waktu untuk bersama dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan waktu yang sesuai, yang tidak diganggu oleh makhluk lain. Makhluk maknanya adalah waktu malam lah, waktu dini hari ketika mereka bersendirian. Masa itu mereka bermunajat kepada Allah, solat, sujud, rukuk, menangis, merayu, memohon kepada Allah Ta'ala bantuan dan pertolongan, pengampunan dosa dan sebagainya, pengangkatan derajat kepada Allah Ta'ala. Tiga waktu yang dini hari itu, waktu malam dan sepi, waktu bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Adapun sesuatu selain Allah, seandainya sesuatu tersebut dapat membantunya meraih tujuan ini, maka ia pasti bahagia dan senang karenanya. Kalau ada sesuatu yang dapat tolong dia, bantu dia untuk ingatkan dia, dekatkan dia kepada Allah, tentu dia sangat senang, sangat suka. Tetapi jika sesuatu itu menyebabkannya menjadi terhalang darinya, maka seharusnya ia bersedih, risau dan terguncang hatinya. Adapun sesuatu selain Allah, seandainya sesuatu tersebut dapat membantunya meraih tujuan ini, maka ia pantas. Adapun sesuatu selain Allah, seandainya sesuatu tersebut dapat membantunya, menolongnya meraih tujuan ini, tujuan apa? Maksudnya ketergantungan hati dia supaya terhasil rasa tergantung diri dia kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya? Maka dia pasti bahagia dan senanglah dengan tujuan tadi. Karenanya. Tetapi jika sesuatu itu menyebabkannya menjadi terhalang darinya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, daripada mencintainya, daripada mengingatinya, maka seharusnya dia bersedihlah, semestinya dia bersedihlah. Dia risau dan tergoncang hatinya daripada bergembira karenanya. Kesimpulannya, tidak ada kenyamanan dan kebahagiaan bagi seorang hamba melainkan kebahagiaan yang diraih kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan dengan sebab yang terkait dengannya, dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala tadilah, atau dengan sesuatu yang dapat membantunya meraih keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah telah menegaskan bahawa dia tidak mencintai orang-orang yang berbahagia kerana dunia. Allah beritahu dalam Quran dan segala perhiasannya. Dalam surah Al-Qasas ayat 76, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Inilah yakni Allah Subhanahu Wa Taala kisahkan tentang Qarun. Allah kata semuanya Qarun itu adalah daripada kaum Nabi Musa alaihissalam, tapi dia bertindak melampau ke atas mereka, ke atas Bani Israel lah. Jadi Allah kata berikan kepadanya kekayaan, kunci-kunci perbendaharaan yang banyak yang dipikul oleh orang-orang yang gagah perkasa. Ingatlah ketika kaumnya telah berkata kepadanya, janganlah kau gembira sangat, janganlah seronok sangat. Sebenarnya Allah tidak suka kepada orang yang macam ni, yang seronok yang gembira ni kan. Sehingga Allah binasakan Qarun tadi. Jadi maknanya Allah yang beritahu, Allah tidak mencintai orang-orang yang berbahagia kerana dunia dan segala perhiasannya. Dapatlah kekayaan dunia macam mana pun, bukan makna Allah sayang. Mungkin datang kemurkaan Allah kepada orang tadi bila dia dapati harta tersebut dengan cara yang tidak benar, cara yang tidak halal. Ya Allah justru memerintahkan agar manusia berbahagia kerana anugerah dan rahmatnya, iaitu Islam. Apa dia anugerah Allah Ta'ala? Islam, iman. Islam, iman dan segala maknanya, dan Al-Quran tadi. Islam, iman dan Al-Quran. Sebagaimana penafsiran yang dinyatakan oleh para sahabat dan tabi'in. Ini juga disebut oleh Allah dalam surah Yunus ayat 58. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. قل بفضل الله ورحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Katakanlah dengan kelebihan kurniaan Allah Ta'ala dan rahmatnya, maka demikian hendaklah kamu semua bergembira. Itu lebih baik daripada apa yang mereka semua kumpulkan, daripada kekayaan dunia tadi. Jadi yang pentingnya dapat kelebihan kurniaan Allah Ta'ala dan rahmatnya. Kita gembiralah. Intinya, siapapun orangnya, jika semua hal yang disebutkan di atas telah terkait dengan Allah, nescaya ia telah sampai kepada tujuannya. Matlamah dia lah. Itu kecintaan kepada Allah. Jika tidak demikian, berarti hubungannya dengan Rabbnya telah terputus. Hingga orang ini pun hanya terkait dengan kepentingan sendiri. Bahkan, makrifat, kehendak dan perilakunya diserahkan kepada diri sendiri. Nah dia. Bahaya. Hanya perkara yang bahaya lah, terputusnya hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi itu pula data kita, jangan tanya iman kita macam mana hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Adakah dekat ataupun jauh? Adakah terputus ataupun bersambung? Kemudian orang menempuh jalan menuju Allah dan banyak orang yang menempuh jalan kebinasaan. Sedikit orang yang menempuh jalan menuju Allah, ramai orang yang menempuh jalan kebinasaan. Inilah dia apa yang berlaku realiti lah. Kan? Sunnatullah tadi. Jadi pertamanya kata Ibn Qayyim rahimahullah, berada di pihak Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya berada di satu sisi, maka waspadalah agar jangan sampai anda berada di sisi yang lain. Sebab kondisi demikian dapat membawa sikap musyaqqah dan muhaddah, melawan, menentang Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan makna intinya. Dan dari makna ini pula kata musyaqqah dan muhaddah, tangan Allah dan Rasulnya. Mana asal kata musyaqqah ni adalah satu pihak berada di satu sisi, sedangkan pihak penentangnya berada di sisi yang lain. Sedangkan makna muhaddah adalah salah satu pihak berada pada satu batas, sedangkan pihak lainnya berada pada batas yang lain. Ini makna muhaddah, batasan yang lain. Baik, jangan sekali-kali anda menganggap remeh masalah ini. Sebabnya
Pertama, penentangan dapat mendorong kepada puncaknya. Dan penentangan yang masih sedikit dapat penentangan yang jauh lebih banyak. Dia sikit dia mula banyak ni mula dengan sedikit lah. Ini dia. Maka anda harus dari pihak Allah dan Rasulnya. Meskipun seluruh manusia berada di pihak yang lain. Sebab sikap berpihak kepada Allah ini akan membuahkan yang baik dan sama. Tidak ada yang lebih bermanfaat bagi seorang hamba selain daripada ada di pihak Allah. Hal ini sangat bermanfaat baginya. Baik ketika masih berada di dunia maupun setelah berada di akhirat kelak. Jadi makna kena ada di pihak Allah Subhanahu wa taala lah. Jika tidak berada di pihak penentang lah. Wal'iyadzubillah. Yang kedua, ulah para penentang Rasul. Maknanya perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh musuh-musuh Rasul alaihi wassalatu wassalam. Kebanyakan makhluk manusia, kebanyakan makhluk tidak berada di pihak Allah dan Rasulnya. Apalagi jika perasaan cinta dunia dan takut akan kehilangannya begitu kuat dalam dirinya. Kan? Macam realiti dah hari ni lah. Hari ni di Palestin kan. Umat Islam di Palestin dikepung, diganyang, dibunuh, dibom dan sebagainya. Tetapi bagaimanakah kedudukan pemerintah, pemimpin-pemimpin di sekeliling Palestin? Apa yang mereka dah buat untuk menolong menyekat kejahatan Israel yang mengebom kan, sehingga hospital dibomnya, kanak-kanak dibomnya, mati habis semua kan. Jadi apa yang menghalang pemerintah di negara Arab sana untuk menolong, membantu saudara mereka? Kita tidak lain tidak bukan kenapa kecintaan mereka terhadap dunia lah. Itu yang kita nampak. Cinta dunia dan takut kehilangan dunia. Takut dunia tadi hilang kan. Maka mereka biarkan begitu saja. Musuh tadi membenam atau membantai orang-orang Islam di Gaza. Dan mereka tak fikir bahawa satu masa pula musuh tadi akan melata dan membenam dan menghapuskan mereka pula di segala tanah Teluk Arab. Jadilah yang berlaku. Oleh kerana itulah anda hampir tidak menemukan seorang pun daripada mereka yang berada di pihak Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Kalaupun anda menemukannya, ia pasti dianggap kurang cerdas oleh kebanyakan orang. Atau dianggap tidak pandai memilih yang terbaik bagi dirinya. Atau dalam beberapa kes dianggap sebagai orang gila. Inilah dia yang dihadapi oleh mereka yang melaksanakan untuk mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kendati demikian, bagi orang yang bertekad untuk tetap berada di pihak Allah dan Rasulnya, ia berhajat ke pengetahuan yang mendalam. Ini mesti ada ilmu yang mendalam lah. Duduk di pihak Allah Ta'ala ni. Tentang apa saja yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai pengetahuan itu menjadi sebuah keyakinan dalam dirinya yang tidak tercemar oleh keraguan sedikit pun. Selain itu, ia juga mesti bersabar dalam menghadapi orang-orang yang memusuhi dan mencelanya. Dan sabarlah. Apa yang orang akan menentang dan mencela tadi? Sabar. Hanya saja pengetahuan mendalam dan kesabaran tersebut tidak akan mungkin diraih kecuali dengan mempertebal perasaan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan negeri akhirat. Tak mungkin akan diraih pengetahuan tadi dan kesabaran kecuali dengan mempertebal perasaan cinta kepada Allah Ta'ala dan negeri akhirat. Sehingga akhirat menjadi lebih ia cintai dan lebih ia prioritaskan daripada dunia. Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan Rasulnya lebih ia cintai dan lebih ia prioritaskan daripada dunia. Bahkan Allah dan Rasulnya lebih ia cintai daripada apa-apa pun juga. Apa yang dia cinta tadi. Kemudian kata Ibnu Qayyim lagi rahimahullah, tidak ada sesuatu yang awalnya begitu sulit bagi seseorang selain daripada mempertebal perasaan cinta kepada Allah dan negeri akhirat. Susah ni. Nak mempertebal perasaan cinta kepada Allah dan negeri akhirat ni kan susah ni. Sulit ni.
Tapi tidak sulit bagi orang yang Allah Taala mudahkan untuknya. Eh? Jadi awalnya begitu sulit lah. Sebab apa? Sebab hawa nafsu aneh dan hasrat seseorang, watak dan tabiatnya, syaitan dan saudara-saudara sepergaulannya selalu mengajaknya kepada kesenangan duniawi. Jika ia menentang atau menolak ajakan mereka, mereka pasti akan mengumumkan perang terhadapnya. Apalagi ia berperang melawan mereka dan mampu bersabar dan teguh pendirian dalam menghadapi mereka, ia pasti mendapat pertolongan Allah sehingga kesulitan yang dihadapinya menjadi musuh. Sehingga kesulitan yang dihadapinya menjadi mudah dan kepedihan yang dirasakannya menjadi kenikmatan. Inilah dia. Ya. Jadi tak kena kuatkan pengetahuan kita tentang Allah Subhanahu Wa Taala, barulah ada sampai kecintaan yang kuat pada Allah. Kita tidak berbelah bahagilah. Semua itu kerana Allah adalah zat yang maha menerima syukur. Zat yang maha menerima syukur hambanya. Dari itulah Allah Ta'ala menambahkan kesenangan yang membuatnya semakin berpihak kepada Allah dan Rasulnya, serta memperlihatkan keagungan sikapnya kepadanya. Akibatnya ia semakin merasa bahagia dan senang. Hatinya kian bersuka cita dan ia pun memperoleh kekuatan, kegembiraan dan kebahagiaannya. Sementara orang-orang yang dahulu memusuhinya kini merasa takut kepadanya, tunduk kepadanya, menjadi pengikutnya atau meninggalkannya. Para pengikutnya menjadi semakin susut, sedangkan musuh-musuh justru semakin lemah. Ini huraian dibuat oleh Al-Imam Al-Qayyim rahimahullah ta'ala tentang penjelasan untuk para penentang Rasulullah alaihi wassalatu wassalam. Kemudian yang ketiganya, pengaruh sikap menentang kebiasaan orang ramai. Janganlah merasa gundah jika anda menyelisihi kebiasaan orang banyak, hanya orang ramai lah, demi berpihak kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul-Rasulnya alaihi wassalatu wassalam. Bahkan walaupun anda melakukan hal itu seorang diri, yakinlah bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa bersama anda. Anda tidak pernah luput dari perhatian, perlindungan dan penjagaannya. Sebenarnya dia hanya menguji keyakinan dan kesabaran anda. Allah nak uji ya keyakinan kesabaran kita ni kan. Kita saudara-saudara kita lah. Yang Palestin dan Allah uji mereka dengan sebulan lebih ni kan. Dibantai dengan bantai yang teruk di mana dianggap beriman menganggap itu adalah ujian daripada Allah Ta'ala. Kan? Sebab Allah nak menguji keyakinan dan kesabaran hamba-hamba dia tadi. Itulah dia. Juga maksudnya menangah lah orang Islam. Kemudian salah satu penolong yang paling besar dalam hal ini setelah pertolongan Allah adalah melepaskan diri daripada sikap tamak terhadap dunia dan takut kepada manusia. Ini kena hilangkan ni. Ya. Jika anda sudah biasa melepaskan diri daripada kedua sifat tersebut, ya, tamak terhadap dunia dan takut kepada manusia ni, ya. Jadi selama sifat tamak dan tersebut masih bercokol dan jiwa anda, jangan terlalu mengharap anda sukses berpihak kepada Allah dan Rasulnya. Ya. Dan jangan pula anda membisikkan dalam hati anda mengenai hal-hal itu. Jika anda bertanya, bagaimanakah aku dapat melepaskan diri daripada sifat tamak dan takut ini? Maka aku dapat menjawabnya dengan kata Ibn Qayyim lah rahimahullah ta'ala. Jika ada yang bertanya, bagaimana aku boleh dapat melepaskan diri dari sifat tamak dan takut ni, takut mati ni. Tamak pada dunia dan takut. Jadi jawapan dia, maka aku dapat menjawabnya, kata Ibn Qayyim rahimahullah. Jawapannya dengan memurnikan tauhid. Maksudnya, murnilah tauhid tadi. Mata-mata mentauhidkan dan mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian bertawakal serah diri hanya kepada Allah.
Ya, dan memperkukuh keyakinan kepada Allah. Sementara itu, Anda juga harus mengetahui bahawa tidak ada yang dapat mendatangkan kebaikan dan menghilangkan keburukan kecuali Allah. Dan bahawa segalanya adalah milik Allah semata. Tidak ada sesuatu pun yang bersekutu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam pemilikannya. Ini dia. Kemudian bab yang ke-10, di balik jiwa yang sangat dalam. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, fi a'maqi an-nafsi, dalam kedalaman jiwa alam saja. Di balik jiwa yang sangat dalam. Ini perbahasan berkenaan dengan jiwa lah. Baik. Bagaimana memperbaiki keadaan anda? Kata Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Macam mana memperbaiki keadaan diri kita ni? Dia kata memperbaiki masa lalu dan masa depan. Marilah masuk ke dalam syurga Darussalam. Untuk menghadap Allah dan berada di sisinya. Marilah, jomlah. Kita pergi masuk syurga. Dan berada di sisi Allah Ta'ala. Tanpa harus mengeluarkan tenaga. Tanpa perlu memeras keringat. Dan tanpa harus bersusah payah. Bahkan anda dapat menuju ke negeri itu melalui jalan yang paling dekat dan paling mudah. Bukankah sekarang ini anda berada pada satu waktu yang diapit oleh dua waktu, dan waktu tersebut pada hakikatnya merupakan umur yang anda jalani sekarang ini, dan ia berada di antara waktu yang telah lalu dan waktu yang akan datang. Inilah dia. Baik, waktu yang telah berlalu dapat diperbaiki dengan cara bertaubat. Segala dosa-dosa kita terlampau, dan kita bertaubat, Allah Ta'ala pasti akan terima taubat kita. Allah dah janji dah, taubat akan diterima. Menyesal dan beristighfar. Melakukan semua itu tidak akan membuatkan anda merasa payah. Taubat istighfar lah, menyesal lah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Sebab perbuatan-perbuatan tersebut tak lebih daripada sekadar amalan hati. Amalan hati, ya kan? Taubat, insaf, ini amalan hati. Sedangkan waktu yang akan datang dapat diperbaiki dengan mencegah diri daripada segala perbuatan dosa. Ini waktu yang akan datang. Mencegah diri daripada perbuatan dosa bukan merupakan perbuatan yang berat. Mencegah diri daripada perbuatan dosa bukan merupakan perbuatan yang berat bagi anda. Sebab hal ini dapat dilakukan dengan sekadar meninggalkan dan melepaskannya saja. Tinggal ya, jangan buat. Tanpa melakukan suatu perbuatan dengan anggota badan. Dalam hal ini yang diperlukan hanyalah tekad dan niat yang kuat untuk meninggalkan perbuatan dosa. Tekad dan niat yang kuat. Inilah yang akan membuat badan, hati dan batin anda merasa tenteram ketika tidak melakukan dosa. Dengan demikian, masa lalu dapat diperbaiki dengan melakukan taubat. Taubat ni maknanya setiap saat lah. Setiap saat. Setiap hari, setiap ketika. Sedangkan masa depan telah dapat diperbaiki dengan mencegah diri daripada dosa serta meneguhkan hati dan mengukuhkan niat untuk meninggalkannya. Dia orang beriman macam itulah, kan? Keadaannya. Masa yang berlalu dia dapat manfaatkan dengan taubat dan istighfar. Masa yang akan datang dia dapat manfaatkan dan memohon pertolongan dengan Allah Ta'ala, kan? Supaya menjaga dia lah daripada segala keburukan. Kemudian pentingnya menjaga waktu. Baik, bertaubat dan mencegah diri daripada dosa memang tidak membuat anggota badan menjadi lemah dan letih. Betul lah kita tadi. Kan? Tetapi inilah inti masalahnya terletak pada usia anda saat inilah. Usia. Iaitu waktu yang terletak di antara masa lalu dan masa datang. Masa akan datang. Jika anda menyia-nyiakan waktu ini, waktu sekarang ni, ya, berarti anda telah menyia-nyiakan kebahagiaan dan keselamatan diri sendiri lah.
Sebaliknya jika anda menjaganya seraya memperbaiki masa lalu dan masa mendatang itu berhati-hati, nescaya anda akan selamat dan memperoleh ketenteraan dan kenikmatan dan kesenangan. Sesungguhnya menjaga waktu yang sekarang dijalani ini lebih sulit daripada membaiki waktu yang telah berlalu. Yang berlalu kita baiki dengan istighfar, insaf, tinggalkan dosa. Itu maksudnya. Jadi, pasalnya, menjaga waktu berarti mengharuskan diri anda melakukan sesuatu yang lebih baik, lebih bermanfaat, dan lebih banyak memberikan kebahagiaan pada diri anda. Kemudian yang ketiganya, kondisi manusia berbeza-beza. Keadaan manusia berbeza-beza dalam menyikapi hari-hari kehidupan. Demi Allah, kata Syekh Al-Qayyim rahimahullah, sebenarnya hari-hari itu adalah waktu yang anda lewati guna mengumpulkan bekalan untuk akhirat. Apakah bekal itu akan mengantarkan anda ke syurga atau ke neraka? Jika anda menjadikan waktu tersebut sebagai jalan menuju Rabb Subhanahu wa ta'ala, maka anda telah memperoleh kebahagiaan dan kemenangan terbesar di masa yang sangat singkat ini. Masa yang tidak seberapa jika dibandingkan dengan kehidupan abadi kelak. Kan? Jika anda mengutamakan nafsu syahwat, kesenangan, kelalaian dan permainan, maka waktu itu akan dapat mencegah. Kerana maka waktu itu akan cepat sekali berlalu meninggalkan anda. Masa ni cepat berlalu kan? Cepat berlalu. Tambah sekarang kita rasa cepat, sekejap siang, sekejap malam. Sejak setahun dah. Pada waktu itu akan cepat. Maka waktu itu akan cepat berlalu meninggalkan anda, bahkan kesudahannya berdampak kepedihan yang sangat dan abadilah. Kepedihan dan penderitaan kerana menuruti hawa nafsu itu melebihi penderitaan pada saat anda bersabar, menjauhi hal-hal yang diharapkan Allah, melebihi kesabaran dalam mengerjakan ketaatan kepada Allah, serta melebihi kesabaran dalam menolak hawa nafsu untuk meraih kesenangan duniawi. Inilah dia. Dan kesan kelazatan bergantung pada kadar kecintaan. Kelazatan bergantung pada kadar kecintaan lah. Kata Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, kelazatan diperoleh sesuai dengan kadar kecintaan. Sebenarnya cinta kita kepada Allah ni, maka kelazatan ibadah tu akan lebih dirasai lah. Semakin besar kecintaan yang dirasakan, semakin besar pula kelazatan yang didapatkan. Semakin lemah cinta dirasakan, semakin lemah pula kelazatan yang didapatkan. Begitu juga manakala keinginan dan kerinduan kepada yang dicintai semakin kuat, maka kelazatan dalam menggapai apa yang dicintai itu pun semakin sempurna. Ini dia. Kadar cinta dan rindu kepada sesuatu bergantung pada pengenalan dan pengetahuan seseorang tentang sesuatu yang dicintainya itu. Malah cinta Allah Ta'ala kena kenal. Itulah Allah Ta'ala ni. Dengan kata lain, kecintaan tersebut akan melebihi kesempurnaan. Akan lebih sempurna apabila pengetahuan tentang sesuatu yang dicintai itu semakin kuat. Ya. Atas dasar ini dapat ditegaskan bahawa kesempurnaan kenikmatan dan kesempurnaan kelazatan di akhirat sangat bergantung kepada keutuhan dan pengetahuan dan kecintaan seseorang tentang akhirat itu sendiri. Pentingnya belajar menuntut ilmu. Supaya kita ada ilmu, kita tahu dan apa yang Allah Ta'ala rada, apa yang Allah Ta'ala murka. Boleh kata Al-Qayyim rahimahullah ta'ala, dia kata, begitu juga manakala keinginan dan kerinduan kepada yang dicintai semakin kuat, maka kelazatan dalam mencapai apa yang dicintai pun semakin sempurna, dia kata. Ibadat dia semakin sempurna lah. Dia buat dengan betul-betul lah. Kenapa? Semakin kuat kerinduan dia tadi, keinginan dia kepada yang dia cinta.
Kadar cinta dan rindu kepada sesuatu bergantung pada pengenalan dan pengetahuan seseorang tentang sesuatu yang dicintainya. Ini dia. Dengan kata lain, kecintaan tersebut akan lebih sempurna apabila pengetahuan tentang sesuatu yang dicintai itu semakin utuh, semakin kuat, maka semakin sempurna lah. Ya? Kecintaan dia tadi. Atas dasar itu, dapat ditegaskan bahawa kesempurnaan, kenikmatan dan kesempurnaan kelazatan di akhirat sangat bergantung kepada kuatnya pengetahuan dan kecintaan seseorang tentang akhirat itu sendiri. Ini ilmu ni penting, pengetahuan kan. Dia mengangkat iman kita. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kepada semua nama-nama dan sifat-sifatnya, serta sangat mengenalnya, mengenal Allah Taala, pasti akan lebih mencintainya daripada orang yang tak kenal. Seorang berilmu tak sama dengan orang yang tak berilmu. Kelazatan yang dirasakannya ketika telah menggapainya, mencapainya dan telah berada di sisinya, si Allah Ta'ala, juga ketika melihat dan mendengar perkataannya pun menjadi lebih sempurna. Baca Al-Quran pun lebih sempurna lagi dah. Setiap kelazatan, kenikmatan, kebahagiaan dan kegembiraan, apa saja, jika dibandingkan dengan kelazatan tersebut, hanya bagaikan setitis air di lautan. Jadi orang yang berilmu, yang mengenal Tuhan ni maknanya, imannya akan menaik lah. Dia boleh maknanya menghayati dengan ilmu daripada keimanan tadi. Maka bagaimana mungkin orang yang berakal lebih mengutamakan kelazatan yang sementara dan sedikit, yang masih bercampur dengan kepedihan ini, daripada kesenangan yang besar lagi abadi? Jadi tentu orang berakal tak buat macam tu. Kesempurnaan hamba bergantung pada dua kekuatan ini, iaitu ilmu dan cinta. Ilmu yang utama adalah ilmu tentang Allah Ta'ala. Sedangkan cinta yang agung adalah cinta kepada Allah. Kelazatan yang sempurna adalah yang berdiri di atas kesempurnaan dua hal tersebut. Hanya kepada Allah sahaja kita memohon pertolongan. Kemudian seterusnya kriteria keluhuran yang hakiki. Seperti sini, wasallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.